Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pemirsa yang dirahmati Allah, marilah kita simak ceramah dari Ustadz Abdul Somad dengan tema Apa Itu Iman. Sebelumnya marilah kita perbanyak sholawat minimal 1000 kali sehari, agar hidup kita penuh barokah dan mendapatkan syafaat kelak. Jangan lupa berikan dukungan kepada channel kami dengan memberikan super thanks seikhlasnya. Marilah kita doakan semoga Ustadz Abdul Somad sekeluarga dan para penonton YouTube ini diberikan kesehatan dan diberikan kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ashabal fadilah, para tuan guru IJK Masjid, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dalam ayat ini ada 4. Yang pertama, ya ayyuhalladzina amanu. Allah tidak panggil ya ayyuhan nas, manusia, tidak. Allah tidak panggil ya ayyuhan muslimun, tidak. Yang dipanggil Allah khas ya ayyuhalladzina aman. Hanya orang yang percaya saja. Yang tak percaya, dia tidak masuk dalam jemputan yang khas ini. Sama macam ada jemputan khas, yang dijemput adalah pelajar-pelajar, penuntut-penuntut Malaysia yang ada di Kahira. Maka saya tidak masuk di dalam. Begitu juga dengan yang disebutkan dipanggil Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina aman. Apa itu iman? Iman itu dia at-tasdiqu bil qalbi, percaya dalam hati, wal iqraru bil lisan, dinyatakan dengan lisan, wal amalu bil arkan, dilaksanakan dengan badan, anggota tubuh, jasad, fisik. Kalau hanya setakat percaya dalam hati, maka belum iman. Mesti dinyatakan dengan lisan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasul. Itulah kenapa Abu Talib ketika turun ayat innaka la tahdi man ahbabta, engkau tidak boleh memberikan hidayah kepada siapa yang engkau sayangi, engkau cintai, walakin Allah yahdi man yasha. Sebab dia tidak ada riwayat hanya pun bersyahadat, tapi dia sayang kepada Nabi, dia support dakwah Nabi. Sebelum dia meninggal, dia bersyair, laqad alimtu anna dina Muhammadin khaira adyanil bariyah. Saya tahu, laqad alimtu, saya tahu, anna dina Muhammadin khairal bariyah, agama yang paling baik adalah agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laulal malamah, kalau tahu kenapa tak ikut? Kalau tahu kenapa tak bersyahadat? Laulal malamah, kalau bukan kerana takut diolok-olok. Wahidharil masabah, kalau bukan kerana takut dicaci maki oleh kafir musyrik jahiliyah. Lawajadtani samhan lidzalika dini mubayyina, pastilah saya akan mengikuti agama dia mubayyina, secara nyata dan jelas. Jadi sekarang banyak orang-orang orientalis, orang putih yang belajar Islam dari internet, dia tahu, dia suka, dia percaya, tapi malu bersyahadat, maka tidak diakui. Maka selepas sembahyang kepada jamaah jangan balik dulu lepas sholat Jumat, sebab ada yang akan bersyahadat. Kenapa orang yang masuk Islam itu tidak cukup hanya setakat di hati, mesti diisytiharkan? Sebab nanti kalau dia mati akan ada fardu kifayah. Umat Islam mesti memandikan dia, menyembayangkan jenazah, mengkafankan dia, dan menguburkan dia di pekuburan kaum muslimin.
Maka sesiapa pun yang belajar Islam dari internet, selepas itu terbuka pintu hidayah, dia mesti datang ke masjid, jumpa tuan imam dan minta isytiharkan syahadat. Tak cuma hanya setakat di dalam hati saja. Kerana iman menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, at-tasdiqu bil qalbi, percaya dalam hati, al-iqraru bil lisan, dinyatakan dengan lisan. Yang dinyatakan dengan lisan dua, asyhadu an la ilaha illallah. Ada orang yang percaya kepada Allah, tapi kepada Nabi Muhammad SAW dia tak percaya. Saya kalau kepada Allah percaya, tapi kalau kepada Muhammad saya tak percaya. Maka turun ayat, wa qalatil a'rabu qalu amanna. Orang beriman, orang Arab mengatakan kami beriman. Kata Nabi ya Muhammad SAW, kata Allah, katakan kepada mereka, lam tu'minu, kamu belum beriman. Orang Yahudi mengatakan kami beriman kepada Allah, tapi kepada Muhammad kami tak percaya. Maka kata Allah SWT kepada Sayyidina Muhammad SAW, qul, katakan ya Muhammad SAW, in kuntum tuhibbunallah, kalau kalian percaya kepada Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Satu-satunya jalan melalui jalan Sayyidina Muhammad SAW. Maka syahadat kita dua, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Lepas dinyatakan dengan lisan, wal amalu bil arkan, dilaksanakan dengan arkan, anggota tubuh badan, tegak, rukuk, sujud, tasyahud, salam, membayar zakat, wakaf, infak, sedekah, haji, umrah, puasa, jihad. Sekarang banyak orang mengaku Islam. Awak Islam? Saya Islam. Kenapa tak sembahyang? Cukup dengan doa. Tak boleh. Nabi SAW, orang paling takut pada Allah, orang paling beriman. Ana akhsyakum, aku orang paling takut pada Allah. Wa ana atsqakum, aku paling takwa kepada Allah. Dia tetap sembahyang, dia tetap tegak, dia tetap rukuk, dia tetap sujud, dia puasa, dia tawaf, dia sa'i. Sallu kama ra'aitumuni usalli, salatlah kamu sebagaimana kamu menengok aku sembahyang. Dia haji, dia umrah. Khudhu anni manasikakum, ambillah ibadah kamu daripada aku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 6. Iman, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Allah, siapa itu Allah? Pejam mata, nampak hitam, nampak putih, nampak merah, nampak kuning, nampak hijau. Ma khatara bi balik fallahu laisa kadzalik. Apa yang terlintas dalam hati, dalam pikiran, bukan Allah. Bila dalam zikir nampak macam-macam, bukan Allah. Kalau dalam zikir dah ada gangguan, buka mata. Dalam buka mata ada gangguan, tutup mata. Begitulah kita diajarkan. Kenapa? Kerana tauhid, sebenar-benar tauhid adalah menafikan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. La ilaha, nafiyatul lil jinsi. Tidak ada pokok kayu, tidak ada batu, tidak ada hantu, tidak ada manusia, tidak ada jin. Yang disembah hanya illallah. Nafikan dulu. Setelah dinafikan semua, baru diisbatkan, ditetapkan la ilaha illallah. Kalimat haqqin 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'ats, dengan itu nanti kita dibangkitkan di padang mahsyar menghadap Allah Subhanahu wa taala. Walillahi asmaul husna, nama dia banyak. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Qudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar. Walillahi asmaul husna. Allah punya nama yang mana yang baik-baik, fad'u biha, maka panggillah dia dengan nama itu. Kalau kita kata ya Rahman, kita sedang mensifati dia dengan rahmat, kasih sayang. Kalau kata kita ya Jamal, ya Jamil, innallaha jamil, Allah maha indah, kita mengatakan mensifati dia dengan segala keindahan. Tapi bila kata kita ya Allah, saat itu kita sedang mensifati dia bisifatil kamal wal jalal wal jamal. Kamal sempurna, jalal mulia, jamal indah. Ketika kita berkata ya Rabb, saat itu ada tiga. Ya Rabb, Engkau mencipta. Ya Rabb, Engkau memberi saya rezeki. Ya Rabb, Engkau yang melindungi, mengatur hidup saya. Maka saya ketika berdoa kepada Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Malik, ya Qudus, ya Salam, saat kita merasa kecil dan yang besar hanya Allah, saat itulah segala beban hidup
kita menjadi hilang. Karena tempat mengadu kita hanya Allah Subhanahu wa ta'ala, tiada tempat yang lain. Allah salam wa minkas salam. Selepas salat kita katakan la ilaha illallah wahdah la syarikalah, la ilaha illallah, tiada Tuhan selain dia, wahdah, dia saja, la syarikalah, tiada sekutu bagi dia, yuhyi lahul mulk, dia yang punya kekuasaan, walahul hamdu, segala pujian punya dia, yuhyi, dia menghidupkan, wa yumiit, dia yang mematikan, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mulut menyebut, hati mengingat, fikiran fokus, kita fahami maknanya. Selepas salat la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi yang pertama dijemput, dipanggil, dihimbau Allah Ta'ala adalah ya ayyuhalladzina amanu. Selepas percaya barulah dia pindah kepada yang kedua, ittaqullah, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Takut panas, kita hidupkan ekor. Takut panas, kita guna ekor supaya sejuk. Takut sejuk, kita pakai jaket supaya badan kita hangat panas. Makna takwa adalah melakukan sesuatu supaya yang ditakutkan tak terjadi. Percaya kepada Allah, percaya bahwa kita akan mati, percaya bahwa ada surga, percaya bahwa ada neraka yang tak nampak sekarang. Mati, roh tak nampak, malaikat maut mencabut nyawa tak nampak, pertanyaan malaikat mungkar nakir di alam kubur tak nampak, alam barzakh, alam kubur tak nampak, titian siratal mustaqim tak nampak, padang mahsyar tak nampak, surga neraka tak nampak, Allah pun tak nampak. Percaya kepada yang tak nampak itu keyakinan yang kuat disebut dengan iman. Selepas kita percaya, ada rasa takut dalam hati, takut mati su'ul khatimah, takut tak boleh menjawab pertanyaan soalan mungkar nakir, takut di padang mahsyar kepanasan, takut tak boleh meniti titian siratal mustaqim, takut tak selamat saat timbangan amal ditimbang, takut kita tak selamat daripada neraka. Maka rasa takut itu disebut dengan takwa. Sama seperti kita pergi kepada doktor. Pergi kepada doktor, doktor cakap nampaknya gula diabetes, ini nampaknya gula tinggi. Ustaz Abdul Samad, ini nampaknya gula tinggi. Ustaz baru balik dari Pulau Pinang, ini banyak teh tarik. Ini nampaknya kolesterol naik nih. Kenapa? Karena hari-hari musangking. Allah. Percaya kepada cakap doktor itu disebut dengan iman. Maka jangan percaya, sebab nanti rukun iman bertambah jadi 7. Antum minallah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi wa bi doktorihi. Percaya kepada cakap dia, itu namanya iman. Selepas percaya datang takwa. Saya tengok-tengok Ustaz Samad ini gula tinggi, kolesterol tinggi, maka jangan banyak makan daging, mesti banyak jogging, banyak berjalan, berehat. Percaya, selepas percaya datang takwa, takut. Maka ketakutan itu datang dari percaya. Kalau kita tengok ada orang mengaku muslim, awak Islam, saya Islam, kenapa tak sembahyang? Nantilah tunggu tua Islam. Sebenarnya dalam hati dia percaya tak percaya. Iya ke Tuhan ni ada, iya ke malaikat ni ada, iya ke azab kubur ni ada. Jadi kalau ada orang dah bagi tahu, doktor dah bagi tahu, jangan minum gula, jangan makan santan, jangan makan kambing, tapi dia terus buat, sebenarnya dia tak percaya. Percaya tak percaya. Maka kita sebenar-benar iman, betul-betul percaya. Awak nak pergi ke mana? Saya nak pergi pusing-pusing Melaka. Oh, awak mesti berhati-hati. Sebab apa? Sebab di sana ada polis. Mendengar ada polis, dia percaya. Selepas percaya, datang takutnya. Takut itu datang dari percaya. Kenapa orang tak takut? Sebab tak percaya. Kenapa tak percaya? Dia mendustakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi masalah dunia ini sekarang adalah masalah iman, masalah politik, masalah ekonomi, masalah dunia. Masalah utamanya adalah masalah iman, tidak percaya kepada yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Apakah Quran yang dibaca oleh Nabi Abu Bakar, Omar, Utsman, Ali sama dengan Quran yang kita baca sekarang? Sama, tak kurang sedikit pun. Apakah hadis Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah, Muwatta Malik, Sunan Ad-Darimi, Musnad Ahmad bin Hanbal, Musnad Ibnu Abi Syaibah sama? Bahasa Arab yang sama. Masalah kita adalah masalah percaya atau tidak percaya. Itulah yang sedang kita tanamkan ke dalam hati umat ini, bahwa kita akan mati, bahwa selepas mati tak selesai. Sahabat-sahabat, ini Pulau Semenanjung, ini Pulau Pinang. Nanti kita akan menyeberang titian Shiratal Mustaqim. Dulu banyak orang terjun ke dalam laut sebab merasa dunia di tempat masalah, lalu kemudian menyelesaikan masalah masuk ke dalam laut. Dalam Islam, membunuh diri bukan menyelesaikan masalah. Kalaulah bunuh diri itu menyelesaikan masalah, oh sedapnya hidup. Ada masalah sedikit, bunuh diri. Orang yang bunuh diri menggunakan pisau, maka dia selepas mati itu dia akan menghantamkan api neraka ke jantungnya sampai hari kiamat. Orang yang bunuh diri masuk ke dalam laut atau terjun dari gedung yang tinggi, maka dia terjun terus ke dalam api neraka, naik lagi, masuk lagi, naik lagi, masuk lagi, sampai bila ulama nadijat juluduhum, ketika kulit dia melepuh, masak, badalna juludan ghairaha, kami ganti dengan kulit yang baru, liyadzuqul adab, supaya dia merasakan azab Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang mati, tapi matinya sekejap. Mati pagi, petang hidup balik, atau mati 2 hari, lepas itu hidup lagi. Tempat kami namanya mati suri. Ada orang putih kata tak percaya bahawa selepas kita mati ni kita boleh hidup lagi. Maka dikumpulkanlah seluruh dunia yang pernah mati suri, yang mati sekejap lepas itu hidup lagi. Lalu kemudian ditanya, apa yang kamu alami? Semuanya dengan satu soalan, tapi jawabannya sama. Selepas kami mati, kami merasakan kami keluar dari jasad, kami merasa dibawa ke satu tempat. Di tempat itu kami melalui suatu perjalanan sampai ke satu tempat lagi. Di situ ada yang berjumpa ayahnya, ada yang berjumpa maknya, ada yang berjumpa bininya, ada yang berjumpa adiknya, ada yang berjumpa saudaranya. Semuanya mengatakan, baliklah engkau, tempat engkau bukan di sini. Manakala dia balik, dia hidup lagi. Disitulah orang percaya bahawa sesungguhnya selepas mati itu kita akan hidup lagi. Saya pekan lepas jumpa dengan orang yang pengsan, lepas itu 12 jam dia hidup lagi. Lalu saya tanya pertanyaan, soalan yang sama, apa yang awak rasakan masa koma? Kata dia, saya merasa hilang. Selepas itu saya pergi ke suatu tempat, saya jumpa dengan arwah mak saya, dan mak saya berkata, baliklah engkau, tempat engkau bukan di sini, sebab belum masanya. Masa saya suruh balik itulah saya hidup lagi. Jadi puan-tuan, mana tahu mengalami yang macam ini, kalau jumpa nanti suruh dia balik, cepat balik. Ini boleh terjadi pada saya, boleh terjadi pada tuan, boleh terjadi pada puan. Ini bukan mati, ini sebenarnya pengsan. Allah ingin tunjukkan bahawa yang kamu katakan tak nampak itu sebenarnya nyata. Itulah kenapa banyak orang masuk Islam selepas dia mati suri itu. Mati ini sekali, kullu nafsin dha'iqatul maut, mati selepas itu tak ada mati lagi. Tapi ini hanya setakat, sanurihim ayatina fil afaq, kami akan tunjukkan tanda-tanda kebesaran kami di alam semesta, hatta yatabayyana lahum annahu haqq, sampai mereka yakin bahwa ini adalah kebenaran yang nyata. Susah untuk menjelaskan sesuatu yang tak nampak, sesuatu yang, jangankan cerita tentang azab kubur, jangankan cerita tentang sakaratul maut, jangankan bercerita tentang surga neraka, bercerita tentang macam mana sedapnya nasi kandar. Saya balik ke Riau, Sumatera, kampung saya. Lalu saya ditanya oleh orang Sumatera, Ustaz Abu Somad, ya, awak baru pulang balik dari Pulau Pinang? Ya.
Katanya di Pulau Pinang itu ada nasi. Iya, awak makan di sana, makan. Bagaimana rasanya? Menceritakan rasa pun kita tak boleh. Bagaimana kita nak merasakan, menceritakan tentang kematian, tentang surga, tentang neraka, tentang sakratul maut? Menceritakan rasa pun kita tak boleh. Sebab apa? Sebab rasa itu hanya boleh diketahui oleh orang yang merasakan. Makanya kata ulama, lam ya'rif man lam yadhuq. Siapa yang tak pernah merasakannya, dia tak tahu. Jadi agama ini adalah ilmu, selepas ilmu amal, selepas amal merasakan nikmatnya amal. Saya pergi ke Bandung, Jawa Barat. Sampai di Bandung, orang Bandung bagi saya minum kopi. Ustaz Abu Somad, saya dah siapkan kopi. Inilah kopi the best, kopi Johan Musabaqah, kopi internasional. Ditanam di tanah yang terbaik, dari biji kopi yang terbaik, dari pokok kopi yang terbaik. Inilah yang paling elok kopi dunia. Iyalah, saya cuba sikit. Caranya pun saya nak bagi tahu Ustaz. Okey, letakkan di bibir Ustaz. Lepas itu hirup sedikit saja. Bagaimana rasanya? Pahit kata saya. Dia kata inilah kopi yang the best sekali. Pahit. Apalagi merasakan nikmatnya ibadah, merasakan nikmatnya takut kepada Allah. Maka agama ini, banyak orang yang belajar agama, tapi kalau dia tidak amalkan, dia tidak akan merasakan nikmatnya. Jadi kenapa kita banyak jaga cuti weekend? Kenapa kita tetap jaga pukul 4 mandi, sembahyang tahajud, sembahyang sunat wudu, sembahyang sunat taubat, sembahyang sunat tahajud, sembahyang sunat hajat, merasakan manisnya iman. Sakit bukan laknat, miskin bukan laknat, fakir bukan laknat. Yang laknat itu adalah ketika orang lain merasakan nikmat ibadah, kita tak ada rasa sama sekali. Itulah yang sebenar-benar laknat. Ada orang berzikir sampai hanyut dalam zikirnya. Kita cuba berzikir kejap 2, 5, 3 kali, tak mati hilang. Kita diharamkan Allah merasakan nikmat ibadah. Makanya dia mesti yang pertama, ya ayyuhalladzina amanu. Itulah kenapa kita diajarkan wujud, idam, baqa, khalafatul hawadisi, yamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam, Allah, malaikat, kitab, Al-Quran, takdir baik, kiamat. Ini semua as-sam'iyat. Disebut dengan sam'iyat dari kata sama, karena dia perkara-perkara yang kita dengar, kita tak pernah nampak, kita tak pernah menengok, tapi kita insyaAllah percaya. Selepas itu datanglah rasa takut, ittaqullah, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selepas datang rasa takut, Allahumma aqsim lana min khasyiatik, tanamkan dalam hati saya rasa takut kepada Engkau. Doa yang diajarkan Nabi dalam hadis ini, Allahumma aqsim lana min khasyiatik, tanamkan dalam hati saya rasa takut kepada Engkau. Khatib naik ke atas mimbar hari Jumat. Ini masjid, dalam masjid ada khutbah. Khutbah khatib naik ke atas mimbar. Apa kata rukun khutbah? 5. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha, usikum wa nafsi bi taqwallah, Allahumma muslimat. 5 rukun khutbah. Alhamdulillah, memuji Allah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, salawat, ya ayyuhalladzina amanu, ayat, ittaqullah, wasiat taqwa. Selepas itu baru doa. Di rukun khutbah pertama, rukun khutbah kedua, lupa memesankan wasiat takwa. Batal khutbah, batal sholat Jumat, berubah sholat Jumat menjadi sholat zuhur. Betapa orang beriman tak cukup hanya setakat iman, mesti ada takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Macam mana Allah menanamkan takut ini kepada diri manusia? Allah. Dalam mazhab Syafi'i, kita disuruh mata menengok tempat sujud. Kenapa menengok tempat sujud? Kena takut kepada Allah. Dalam mazhab Maliki, mata tak menengok tempat sujud, mata takut. Sebab mereka ikut ayat fawalli wajhaka syatral masjidil haram, hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Maka wajah kita ke depan, kata mazhab Maliki. Tapi dalam mazhab Syafi'i, maka kita menengok tempat sujud. Takut, tapi tak lama, 5 minit
masalah politik, ada gatal, harakat ajnabiyah, gaduh sekali. masalah dunia, Tak boleh berturut-turut 3 kali harakat ajnabiyah, batal dalam mazhab Syafi'i. Gatal juga lagi, gaduh sekali lagi. Gatal juga lagi, pergi hospital. Begitulah dalam sembahyang, hanya 5 minit. Tapi ada yang lebih panjang, takut kepada Allah. Dari azan subuh sehinggalah azan maghrib, makanan halal, minuman halal, istri halal. Kalau istri dia, istri kawan haram. tak kurang sedikit. Ini makanan halal, ini minuman halal, ini istri halal. Tapi kenapa menjadi haram? Takut kepada Allah. Itu kenapa di ujung ayat puasa itu, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Takut kepada Allah. Kalau sembahyang 5 menit, takut kepada Allah. Tapi kalau puasa 13 jam, takut kepada Allah. Tapi ada yang lebih panjang lagi, lebih daripada 13 jam, 5 hari. Tanggal 8 hari Tarwiyah, tanggal 9 hari Arafah, tanggal 10 hari Nahar, 11, 12 hari Tasyrik. Kenapa Ustaz cakap 5 hari? Sebab tanggal 12 dia balik ke Makkah tawaf ifadah. Kalau tanggal tarikh 13 maka 6 hari. Ini yang lebih panjang. Tidak cabut rambut. As'as, rambutnya kusut masai. Kenapa kusut? Dia takut kalau dia sikat rambutnya gugur, dia bayar dam. Takut bercerita aib orang lain, dia diam saja. Yang dia cakapkan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Datang kawan nak bercerita tentang aib orang lain, aku tengok kawan di belanja pagi petang siang malam, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika Selesaikan masalah, masuk ke bawa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar sampai ke rukun yang lain, hajar aswad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rambut sendiri tak dicabut. Maaf kakak, gatal hidung. Sebab kalau dia gatal hidung, dia tarik rambut hidung kena dam. Berapa lama? 5 hari sampai 6 hari. Ini ibadah ini semuanya diwajibkan Allah, tujuannya supaya datang rasa takut. Maka siapa yang sembahyang, siapa yang puasa, siapa yang haji dan umrah tapi tak ada rasa takutnya, dia sedang bermain-main, dipermainkan oleh syaitan. Man salatuhu la tanha 'anil fahsya wal munkar. Siapa yang sembahyangnya tidak membuat dirinya takut, malam yazdad illa bu'dan, dia bukan makin dekat tapi dia makin jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Waktu yang kosong ni macam mana? Zikir. Itu kenapa kita diajarkan zikir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Tapi para ulama mereka menanamkan zikir ke dalam qalbi. Allah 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 Allah, tak putus. Macam mana membuat dia supaya tak putus? Ditalqinkan afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Supaya apa? Supaya seperti yang disebutkan dalam Al-Quran, alladzina yadhkurunallaha qiyaman, menyebut Allah waktu tegak, wa qu'udan, menyebut Allah waktu duduk, wa ala junubihim, menyebut Allah ketika sedang berbaring, sebelum tidur menyebut Allah, bismika Allahumma. Jangan dibaca sekarang, nanti boleh tidur. Sebelum makan menyebut Allah, Allahumma barik lana fima razaqtana. Jangan dibaca sekarang, boleh berhenti. Sebelum berjalan menyebut Allah, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Menengok, oh cantiknya masjid, masya Allah, tabarakallah. Kenapa di dinding-dinding ditulis tulisan yang cantik-cantik? Muhammadur Rasulullah. Yang ditulis di pintu, Muhammadur Rasulullah. Tuh yang ada di belakang, Allah di kanan, Muhammad di kiri. Tuh yang ada tulisan la ilaha illallah. Ini yang ada tulisan cantik, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Supaya apa? Supaya ketika kita menengok kita ingat Allah. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wasallam. Rupa-rupanya itu ayat menyuruh salawat. Saya dah lama sembahyang di sini Ustaz, saya tak tahu tu ayat salawat. Tengok lagi pula sebelah kiri, wa'tasimu
wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah dengan tali Allah. Wa la tafarraqu. Jangan kamu berpecah belah. Kenapa ditempelkan tulisan-tulisan ini? Supaya kalau kita memandang dinding ingat Allah. Datang tetamu ke rumah kita, di bilik kita terima tetamu, buatkan kaligrafi tulisan khat yang cantik-cantik. Supaya kalau dia tengok, Masya Allah, tabarakallah, la haula wala quwwata illa billah. Jangan pasang gambar kita nikah. Jadi tengok orang, oh cantik juga bini kau. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kereta, kenapa orang ada kereta dia pasang tasbih? Dia selalu pasang tasbih di kereta supaya bila dia tengok dia ingat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Menengok tasbih. Kenapa kita tengok ulama selalu tak lepas pegang tasbih? Sebab dengan itu dia ingat subhanallah la ilaha. Pergi umrah beli 100 tasbih. Balik dari umrah ke Pulau Pinang, semua tamu yang datang ke rumah bagi semua bagi tasbih. 99 tasbih untuk tamu, tinggal 1 untuk kereta. Kereta bertasbih, yang punya tasbih tak bertasbih. Macam mana kita nak fikir Allah SWT? Ada orang bertasbih dengan tangan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Satu kali genggam 20. Ada orang kira 33. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 1
Tapi bertasbih dengan tangan ini paling banyak 99. Lepas itulah guna tasbih. Pakai tasbih 100, ada guna tasbih 1000. Tapi jangan sebab nak ingin banyak berzikir sampai bunyinya hilang. Si banyak orang sekarang berzikir sampai bunyi tak ada. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Supaya apa? Menanamkan rasa takut ke dalam hati, muraqabah, diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang menengok kita bukan CCTV, yang memandang kita bukan ayah ibu, yang memandang kita adalah Dia. Siapa Dia? La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Dia yang tak mengantuk dan tidak tidur. 3. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah, takut kepada Allah. Yang ketiga, haqqa tuqatih, sebenar-benar takut. Jangankan Kalau suami takut pada Allah, istrinya insya Allah sakinah, mawaddah, warahmah. Alhamdulillah, saya ini seorang suami yang takut pada Allah. Jadi kalau begitu awak takut pada Allah, saya takut pada Allah. Itu maka istri saya yang pertama sakinah, yang kedua mawaddah, yang ketiga warahmah. Sifatnya sakinah, hatinya tenang. Kenapa hatinya tenang? Sebab dia tahu di mana pun suami laki dia pergi, dia takut kepada Allah. Dia tidak akan buat maksiat, dia tidak akan buat haram. Mawaddah, ada kasih, rahmah, ada rasa sayang, haqqatu hati. Kalau anak takut kepada Allah, maka ibu bapa tenang. Walaupun anak belajar di Europe, belajar di Amerika, belajar di Jepun, hati orang tua tenang. Kenapa? Karena yang dia bekalkan adalah takut. Apa kata Nabi Yaqub sebelum Nabi Yaqub meninggal? Ma ta'buduna min ba'di. Kalau aku mati nanti, kamu akan menyembah apa? Begitu ayah dan ibu zaman dulu. Kalau aku mati nanti, kamu menyembah apa? Sekarang orang bertanya kepada anaknya, ma ta'buduna min ba'di. Kalau aku mati nanti, kamu makan apa? Sengaja dijauhkan Allah. Di mana rasa takut? Sini. Di mana rasa lapar? Sini. Sengaja Allah jauhkan antara rasa lapar dengan rasa takut. Takut di sini, lapar di sini. Sekarang bercampur antara takut dengan lapar. Orang yang dekat ini dengan ini udang. Kau orang dulu kalau dia marah, apalah awak otak udang. Kenapa? Karena menyatu antara rasa fikiran dengan rasa dalam perut. Kita masih lagi diajarkan Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Supaya kita beza antara yang ada di perut dengan ada yang dalam pikiran kita, supaya kita selamat dunia akhirat. Ya ayyuhalladzina amanu, percaya, ittaqullah, takut kepada Allah, tapi bukan takut-takut yang setengah-setengah. Haqqa tuqatih, sebenar-benar takut. Las yang keempat, wala tamutunna illa wa antum. Agama kita tidak dibawa kepada tempat.
Kalaulah agama kita di tempat, nama agama kita Madani, Madinah, sebab dia datang dari kota Madinah. Nama agama Madani, tidak bawa tempat. Agama kita tidak bawa nama orang. Kalau agama kita ini nama agama orang, pasti nama agama kita ini namanya Muhammadinism, yang dinisbatkan kepada Muhammad. Tapi agama kita dinisbatkan kepada sifat. Sifat apa? Muslim. Dalam salat kita katakan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ana muslim. Apa makna muslim? Aslamtu ma'a Sulaiman, menyerahkan diri, berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang banyak orang Islam salah faham tentang makna berserah kepada Allah. Dia sangka makna berserah kepada Allah tak ada ikhtiar, berserah saja kepada Allah. Pagi, weekend, hari Ahad, tak masuk office, isteri bertanya kepada suami, abang tak pergi cari nafkah? Kita ni Muslim, kita serah. Kalau ada suami yang memahami Islam begini, serahkan kepada Allah. Puan, isteri, jangan marah, jangan mengamuk, jangan membebel, diam saja. Nanti pukul 12, pukul 1 dia bertanya, apa makan kita siang ini? Serahkan kepada Allah. Kenapa kita tetap jaga Muslim bukan berserah pada Allah tanpa ikhtiar. Ini namanya Jabriyah. Ada dua kelompok dalalah sesat. Yang pertama, berserah saja kepada Allah, tak ada ikhtiar. Macam daun kayu yang dihembus angin, datang angin utara, datang angin selatan, tak melawan sama sekali. Namanya Jabriyah. Sekarang banyak orang Islam ni Jabriyah. Jabr artinya terpaksa dengan takdir. Ibu, ayah, kirim anak sekolah, pergi jauh, balik-balik, na'udzubillah, hamil, mengandung, na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah selamatkan anak. Mengamuk ayahnya, mengamuk emaknya. Kenapa engkau buat haram ini? Serahkan kepada Allah. Ini bukan ahli sunnah wal jamaah. Ini namanya firqah dhalah, ahli bid'ah wa dhalalah. Ini nama kelompoknya Jabriyah. Lawan daripada Jabriyah ini adalah Mu'tazilah. Mu'tazilah mengatakan tak ada takdir. Tak ada itu yang namanya takdir. Mu'tazilah ini rukun iman dia 5 saja. Antumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Takdir tak ada. Kata dia Tuhan tak pernah tuliskan takdir. Ini sesat. Dhalalah mubina. Mereka sesat. Kita bukan Jabriyah, kita bukan Mu'tazilah. Kita adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Saya percaya kepada takdir, tapi saya ada usaha dan ikhtiar. Ini air minum Al-Wadi, ini memang ditakdirkan untuk saya. Ini memang takdir Allah Ta'ala untuk saya, memang punya saya. Kalau tak percaya, tanya EJK mesti. Ini memang takdir untuk saya. Tapi kalau saya tak ada ikhtiar, membuka tutupnya, memasukkannya ke cawan, menuangkannya, mendekatkannya ke mulut, saya hanya menengok saja. Saya tengok. Bila ditanya orang, Ustaz tak minum? Macam mana air itu boleh masuk ke mulut? Kita ambil buluh, kita pasang tali pancing, kita lekatkan mata kail, kita ambil cancing dan umpan udang, kita letakkan ke tepi laut. Itu ikhtiar. Ikan apa yang datang itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Urus urusan kita, biarkan Allah mengurus urusan dia. Jadi sekarang umat Islam ini banyak mengurus urusan Allah sampai dia lupa mengurus urusan dia. Awak tak pergi memancing, ikan adalah urusan Allah. Kalau Allah mahu, ikan yang masak boleh datang ke rumah. Ini bukan orang Islam. Orang Islam itu ada usaha, ada ikhtiar. Kenapa Ustaz Somad tiba-tiba saja ingat pancing? Tadi masa keluar dari hotel, lalu kereta di tepi laut, saya tengok dah banyak orang. Masya Allah. Lelaki ni, puan-puan, lelaki ni dia ingin adventure, dia ingin petualangan. Pagi-pagi sekali dia sudah jaga tidur, dia pergi mancing, dia bawa kereta, dia sewa boat, dia pergi ke tengah laut. Tak dapat ikan balik, dia beli ikan masak. Bila ditanya di rumah, apalah awak ni pergi pagi-pagi ke tengah laut balik? Bukan masalah ikan, tapi masalah adventure. Ada petualangan, ada kerja keras, ada titik peluh keringat dan air mata, ada perjuangan. Itulah namanya ikhtiar. Ada usaha. Usaha Abdul Somad, ya,
Tolong doakan saya Ustaz Abdul Somad. Doa apa? Doa supaya saya dibagikan jodoh. Jodoh ini pun ikhtiar, ada usaha. Tapi kata orang tua-tua dulu, kalau jodoh takkan kemana. Memang betul, jodoh tak kemana, tapi saingan di mana-mana. Ada usaha dan ikhtiar. Karena Allah Subhanahu wa taala menengok bagaimana seorang hamba. Ini makna muslim. Makna muslim kita serahkan pada Allah selepas kita berusaha dan ikhtiar. Ambil satu buluh, pasang tali pancing, ikat mata kail pancing, ambil cacing dan udang, letakkan ke kolam, letakkan ke sungai, letakkan ke tepi laut. Selepas itu bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Tarik satu kail pancing, hilang 4. Tarik yang kedua, hilang talinya. Yang ketiga, sama-sama buluhnya hilang. Husnuzan, ridha kepada takdir Allah. Inilah sebenar-benar keyakinan seorang muslim. Jadi kalau ada orang Islam yang berserah diri, Palestin diambil oleh Israel, bila ditanya kenapa awak tak berjuang, mata tak menengok tempat sini. kalau begitu umat Islam, nanti negeri akan diambil, Palestin akan diambil. Datang Salahuddin Al-Ayyubi. Siapa yang merebut Palestin? 3. Yang pertama Umar bin Khattab, yang kedua Salahuddin Al-Ayyubi, yang ketiga pemuda belia-belia kita dari Pulau Pinang, insyaallah. Allahu Akbar. Dari bunyi takbirnya macam tak jadi. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Muhammad Al-Fatih. Tapi tak lama Muhammad Al-Fatih merebut Konstantinopel, kota negeri yang diasaskan oleh Kaisar Konstantin. Berapa lama? 700 tahun sebelum itu Nabi sudah katakan la tuftahannal Konstantiniyah, Konstantinopel akan direbut oleh orang Islam. Wala ni'mal amiru amiruha, panglima perang terbaik. Wala ni'mal jais, zalikal jais, pasukan tentera terbaik. Yang mendengar hadis ini seorang lelaki namanya Abu Ayyub Al-Ansari, umur 80 tahun. Abu Ayyub Al-Ansari datang ke Nabi, ya Rasulullah, ya, apakah Konstantinopel itu akan direbut orang Islam? Ya. Abu Ayyub Al-Ansari pergi ke Konstantinopel, tidak berhasil. Umur dia di bawah pokok kayu, panjang umur, sehat badan, sampai nanti ke Istanbul. Tanya orang Istanbul, mana makam Abu Ayyub Al-Ansari? Ini pokok kayu, kubur dia di bawah, ada masjid Abu Ayyub Al-Ansari. Apa maknanya? Walaupun umurnya 80 tahun, dia ingin mati jihad fisabilillah. Tapi rupanya takdir Allah, 700 tahun selepas itu seorang lelaki penakluk bernama Muhammad. Kerana dia menaklukkan, penakluk bahasa Arabnya Al-Fatih. Ada yang menyebut umur dia 19, ada yang menyebut 20, ada yang menyebut 21. Kenapa ikhtilaf 3? 19, 20, 21? Sebab mereka ikhtilaf pada tarikh lahir dia. 19, 20, 21, tiga-tiganya sama, muda belia. Sebelum itu panglima perang, muda lagi, namanya Usamah artinya singa, lion. Singa. Usamah bin Zaid, panglima perang umur 18 tahun. Usamah bin Zaid jadi panglima perang 18 tahun. Muhammad Al-Fatih menakluk 19 tahun. Pemuda belia kita hari ini bila ditanya, umur kamu berapa? 20 tahun. Apa yang sudah kamu taklukkan? Saya menaklukkan 3 hati anak gadis. Macam mana kita nak mendapatkan kemenangan? Islam bukan agama yang apatis, bukan agama yang putus asa. Kalaulah Islam ini agama putus asa, Nabi Muhammad itu tidak turun ke bawah, dia hanya di Jabal Nur saja, baca Quran, berzikir, baca Quran, berzikir, mati. Nabi Muhammad turun ke bawah, berjumpa dengan Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, berjumpa dengan orang kafir Quraisy. Begitu juga dengan sahabat Nabi. Apakah selepas Nabi meninggal, sahabat itu hanya duduk berzikir? Tidak. Sahabat Nabi pergi menyebarkan Islam sampai ke Bahrul Qazwain pada masa Umar bin Khattab. Nama sahabat Huzaifah ibn Yaman sampai ke Bahrul Qazwain. Nama sahabat Uqbah bin Amir sampai ke Maghribi, Makkah, Madinah, Saudi Arabia, naik ke atas Suriah, Lebanon, Palestin, Syam, Mesir, Libya, Tunisia,
Algeria, Maghribi, 10 negeri. Bukan naik pesawat terbang, bukan flight. Mereka berjalan dengan kuda, dengan keledai, dengan unta. Itulah kenapa Islam ini hebat. Kenapa? Karena orang yang Muslim bukan berserah kepada suratan takdir, tapi dia melakukan segala aktivitinya. Selepas dia berikhtiar, barulah dia berdoa, barulah dia serahkan kepada Allah, barulah dia berkata di mulutnya. Kalau dia sukses berhasil, dia katakan, kamu yang menaklukkan ini, kamu yang membina ini. Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah di masjid yang cantik, yang besar, yang indah di Pulau Pinang. Ya, siapa yang membina? Allah, la haula wala quwata illa billah. Orang Islam dulu selepas dia berjuang, dipuji orang, baru dia katakan la haula wala quwata. Orang Islam sekarang tak ada buat apa-apa, bila ditanya, kenapa kamu tak buat apa-apa? Islam ini mundur karena orang tasawuf yang hanya berzikir, orang tasawuf yang hanya berzikir, petik tasbih. Ini adalah fitnah yang luar biasa. Karena orang tasawuf selepas dia berzikir, dia berjihad. Kita tengok Libya itu merdeka dari penjajahan Mussolini dan Italia. Siapa yang berjuang? Tarekat Sanusi, Imam Sanusi. Karena mereka kalau sudah berzikir, dia tak takut mati. Bagi mereka, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Datang siang menyerang Kedah, lalu kemudian berita umat Islam ingin dibunuh didengar oleh seorang ulama dari Sumatera, penulis kitab Sayyus Salikin, namanya Syekh Abdul Somad Al-Fulimbani. Dia datang dari Sumatera, ikut berperang, mati di Patani sebagai mati syahid. Mursyid tarekat Sammaniyah, dia murid dari Syekh Muhammad bin Abdul Karim Samman. Mereka adalah orang-orang yang berzikir. Puncak daripada zikir adalah syahid. Puncak daripada zikir adalah mutu qabla an tamutu, mati sebelum kematian itu datang. Makanya dalam tarekat, dalam zikir, dia ada rabitatul qabr, rabitah kubur. Seakan-akan dia sedang berada di alam kubur, dia berada di alam barzah, dia sudah mati, dia berada di liang lahat, dia sudah ditalqinkan, dia sudah dimandikan. Selepas dimandikan, dipakaikan kafan. Selepas dipakaikan kafan, dibisikkan la ilaha illallah, mutu qabla an tamutu, mati sebelum mati. Maka kita mesti didik generasi ini, generasi yang memiliki empat. Yang pertama, ya ayyuhalladzina amanu. Yang kedua, ittaqullah. Yang ketiga, haqqa tuqatih. Yang keempat, wala tamutunna illa wa antum. Masjid-masjid supaya mengajarkan yang empat ini. Ya ayyuhalladzina amanu, maka dalam sepekan paling tidak ada kajian amanu, akidah ahlus sunnah wal jamaah, sifat 20, wujud qidam baqa, supaya umat ini aman. Yang kedua, ittaqullah, mengajarkan takut pada Allah, fikih sembahyang, fiqh puasa, fiqh haji umrah, supaya dia takut kepada Allah. Yang ketiga, Islam, supaya dia berserah diri pada Allah. Bagaimana kaifiat berzikir, bagaimana mandi taubat, bagaimana sembahyang taubat, bagaimana cara mengingat Allah, bagaimana cara menyerahkan diri kepada Allah, bagaimana supaya menjadi muslim yang sebenar-benar muslim. Mudah-mudahan yang saya sampaikan ini menjadi bekal kita menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi bila saya duduk tadi pukul 8.40. Itu maka dari tadi saya menengok ke sana. Bukan saya menengok kuat di atas tanah Pak. Saya menengok ada jam di samping lafaz Allah. Tadi 9.40. Sekarang sudah 9.42. Di mana-mana Ustaz Somad bagi tazkirah 60 menit. Tapi botol ni kecil ni sebenarnya 30 menit. Tapi dia pasang dua 60 menit. 40 hadis adab-adab nabawi, macam mana makan, macam mana akhlakul karimah pada orang tua. Ini masuk dalam muslim. Pembahasan tidak keluar daripada 3: iman, Islam, ihsan. Sekarang banyak yang dikaji adalah sabar. Akidah tak dikaji. Fiqh sibuk dengan ikhtilaf. Di mana-mana kajian sabar. Marilah kita sabar. Bini kita diambil orang sabar. Ini bukan sabar, bodoh. Mohon maaf.
Umat Islam ini mesti diberikan pemahaman supaya tidak pincang. Kaki ini mesti berjalan dua, sayap ini kalau terbang dia mesti dua sayap. Begitu juga kajian juga mesti ada tiga-tiga: akidah, fiqh, akhlak, iman, takwa, Islam, barulah sempurna dia. Maka insya Allah kita yang tua-tua ini akan mati, tapi anak-anak muda kita, belia-belia kita, mereka akan memperjuangkan Islam di masa akan datang. Mudah-mudahan Allah menjaga Islam di Pulau Pinang, di Malaysia, di Semenanjung, di Nusantara, di semua negeri kita. Allah jadikan negeri baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ala hadhihi niat, untuk niat yang baik.